Selamat siang, selamat makan buat kalian, tetap sehat dan semangat. Hari ini kita akan ngintip dapur lestari dan akan bungkus ayam goreng, juga ayam bakar, tempe tahu, dan sambelnya yang bikin semangat. Dapur lestari di Puspo Kelapa Gading. Selamat makan buat semua, tetap sehat dan semangat, bahagia selalu menjalankan aktivitas masing-masing. Biarpun cuaca hujan terus, tapi makan tetap